Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, es kuv zoo siab kawg nkaus nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj rov qab npaj npaj tau txoj me dab neeg Tuam Pheej Xob, uas nyob li Tuam Pheej Xob ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu xya kiag lawm thiab. Thiab kuj zoo siab kawg nkaus li uas nyob rau hnub no kuv ib tsoom me phooj ywg, nej tseem muaj lub hwv tsav los mus koom nrog kuv nyob rau hnub no thiab. Es yog li no, tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb. Es yog li no, ces kuv muab tham xws li tom ntej no, txawm tias kuv muab tham tau zoo li cas los tsuas xav hais tias peb mloog raws lub caij lub nyoog thiab laug caij laug nyoog raws txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb nawb. Es yog li thov caw peb sawv daws los mus mloog koom kev lom zem tau thiab. Nyob rau lub sij hawm no, Tuam Pheej Xob nws txawm muab Nkauj Sua faib loo rau ib sab. Tam sim ntawd ya dub pes vog tuaj mus, Tuam Pheej Xob nws kiv pes lees dhau plaws, cov hnub qub ntawd ya mus nrov vwg dhau plaws, txawm nrov tig toog rau ntawd. Tuam Pheej Xob tsa zog taub hau mus ntsia, ua cas txawm yog Tuam Muaj Sia ntag sawv tib pob ntseg ntsoov rau ntawd. Thaum no Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Tuam Muaj Sia hais tias, Phooj ywg, yog koj xwb los sav, kuv xav hais tias yog leej twg no, vim li cas koj thiaj ua li no? Tuam Muaj Sia nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tsis txhob muab kuv hu phooj ywg lawm, txij hnub no lawm tau koj thiab kuv wb ces yog ob tug yeeb ncuab lawm xwb. Hnub no yog muaj koj yuav tsum tsis muaj kuv, yog muaj kuv yuav tsum tsis muaj koj. Ob tug tsov yuav koom nyob tsis tau ib lub qhov tsua ua ke. Koj muaj txuj dab tsi yeej meem ua tuaj. Tam sim ntawd Tuam Muaj Sia nws thau kiag nws rab ntaj lawm ntag. Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, koj txav tom ntej soj. Nkauj Sua nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tuam Pheej Xob, ceev faj koj tus kheej kom zoo nawb. Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws thiaj li thau loo nws rab ntaj los mus no. Tam sim ntawd xwb Tuam Muaj Sia nws twb teb rhiab so lam tom tuaj mus tsa kiag nws rab ntaj tuaj mus. Tuam Pheej Xob nws twb thau nws rab ntaj tsis yeej tag nrho thiab. Tuam Pheej Xob nws txawm muab nws rab ntaj los mus cug loo nrov nreeb. Tuam Muaj Sia nws twb ntaus ib nrig tuaj mus nrov poog ua rau Tuam Pheej Xob thob qab zoj ob ruam sib nrau zawg rau sab tod. Tuam Pheej Xob tsa zog taub hau mus ntsia xwb, Tuam Muaj Sia twb rhiab rheev thiab txiav kiag nws rab ntaj hniav tus tus yees tod tuaj mus. Tuam Pheej Xob nws teb zom zoj dhau plaws rau ib sab. Tuam Muaj Sia twb teb laig nws rab ntaj tom no tuaj mus lawm thiab. Tuam Pheej Xob nws plhws pliaj ntu dhau plaws rau sab tod. Tuam Pheej Xob thiaj li txiav kiag nws rab ntaj tuaj mus. Tuam Muaj Sia cug loo nrov nreeb, Tuam Muaj Sia tuam nrov nphoob ua rau Tuam Pheej Xob thob qab zoj ob ruam sib nrau zawg rau sab tod. Tuam Muaj Sia kiv pes lees nws rab ntaj tuaj mus. Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws thiaj li rov qab kiag ib lub txoj ntua nrov toog rau sab tod. Tuam Muaj Sia rhiab ib sab tom no tuaj mus nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus. Tuam Pheej Xob nws muab nws rab ntaj los mus nplawm nrov nreeb. Tuam Pheej Xob thiaj li nqus zog nws lub nrig lej xeev, tswm tib teb tuaj mus nrov nphoob ua rau Tuam Muaj Sia plhws pliaj ntu ntog nrov toog rau sab tod, sawv tsees los txha txha tau ib khawv ntshav. Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws txawm hais rau Tuam Muaj Sia hais tias, Phooj ywg, koj thiab kuv wb ib txwm yog phooj yog ywg zoo, thim kiag qhov teeb meem me me li no xwb, tsis tas wb yuav los sib ntaus sib tua zoo li no. Tuam Muaj Sia nws txawm taug kiag nws rab ntaj tuaj mus rau Tuam Pheej Xob. Nws txawm hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, hnub no yog koj tsis tuag ces kuv tuag xwb, ho yog kuv tsis tuag koj yuav tsum tuag xwb ntag. Nkauj Suav yuav tsum yog kuv tus xwb. Koj xav hais tias koj yuav txeeb tau Nkauj Suav ntawm kuv no los? Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais ntxiv hais tias, phooj ywg, kuv tsis tau txeeb leej twg teej leej twg tug los ua kuv li. Tab sis Nkauj Suav, kuv yeej saib tas li kuv ib tug phooj ywg tiag tiag, kuv hlub nws heev li. Yog hais tias Nkauj Suav nws twb tsis nyiam koj, raug koj txoj kev quab yuam xwb. Yog tias zoo li no, kuv los kuj yuav tsis pom qab yuav tso Nkauj Suav rau koj thiab. Koj txhob tu siab. Tam sim ntawd Tuam Muaj Sia teb rhiab rhees thiab nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus. Tab sis ua cas tam sim ntawd Tuam Pheej Xob txawm pom rhiab daj li pem los mus thaiv nkaus rab ntaj uas Tuam Muaj Sia txiav tuaj mus nkaug tuaj mus. Tshab plaws rau ntawd, Nkauj Suav hauv siab mus tshab plaws rau nraum nraub qaum. Tam sim no thaum Tuam Pheej Xob pom dheev hais tias yog Nkauj Suav los thaiv lawm, Tuam Pheej Xob nws thiaj li muab Nkauj Suav teb faib no. Tab sis Tuam Muaj Sia rab ntaj twb los mus tshab plaws rau ntawm Nkauj Suav hauv siab lawm. Tam sim ntawd Nkauj Suav qhov ncauj ces ntshav ces txuas ntxo lawm xwb. Nkauj Suav nws ib ce ntaug nphaws vau lias, Tuam Pheej Xob nws thiaj li qawm lias rau Nkauj Suav. Tuam Pheej Xob nws saib zoj rau ntawm Nkauj Suav hauv siab, Tuam Muaj Sia rab ntaj ces rhais nrheev rau ntawm Nkauj Suav hauv siab xwb. Tuam Pheej Xob nws mob siab kawg nkaus thiab nws chim kawg nkaus. Nws txawm hais rau Nkauj Suav hais tias, Nkauj Suav, koj tsis txhob ua li cas na, kuv yeej yuav tsum kho kom tau koj zoo xwb xwb li. Kuv tsuas muaj koj lawm xwb, yog hais tias tsis muaj koj, hauv lub ntiaj teb no kuv yuav tsis xum ua neeg nyob mus ntxiv lawm. Nkauj Suav nws txawm cev kiag nws sab tes los ntshav liab vog ntawd los mus tua kiag rau Tuam Pheej Xob nws sab plhu. Nkauj Suav nws txawm hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tuam Pheej Xob, cia kuv mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej tos koj na. Kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug neeg hlub hlub koj, kav tsij mus npaj koj lub neej. Thaum twg koj los, wb mam li mus thawj thiab ua ke. Nkauj Suav nws hais tas nrho li no xwb, nws sab tes ces ntaug nphaws lawm xwb. Nws ob lub qhov muag maj mam qis. Tuam Pheej Xob nws ob tsa ob tsa rau Nkauj Suav los Nkauj Suav ib ce ces ntaug nphaws lawm xwb, qhov muag ces qis nti lawm xwb. Tuam Pheej Xob nws chim chim siab kawg nkaus, nws ntsia ntsoov rau saum ntuj, qw kiag ib suab nrov nrov tas zog. Tam sim ntawd Tuam Muaj Sia los nws kuj hais rau Nkauj Suav hais tias, Nkauj Suav, ua cas koj yuav mus ruam ua luaj li? Koj yuav los thaiv tus ntsej muag ntawd ua dab tsi? Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws sawv tsees los zuag zog nws rab ntaj rau ntawm tes, ntsia ntsoov tuaj mus rau Tuam Muaj Sia ua qhov muag nruj qees xwb. Tuam Pheej Xob nws thiaj li tau kiag rab ntaj tuaj mus rau Tuam Muaj Sia. Nws thiaj li hais rau Tuam Muaj Sia hais tias, Koj tus ntawm ko, ib txwm yav tas dhau los wb yog phooj yog ywg zoo, wb txoj kev phooj ywg zoo tshaj plaws. Kuv ib txwm xav hais tias koj yog ib tug neeg zoo, tsis xav hais tias koj yuav muaj pluaj siab phem lim hiam zoo li no thiab. Tam sim ntawd Tuam Muaj Sia nws thiaj li mus khaws kiag nws rab ntaj, nws thiaj li hais kiag rau Tuam Pheej Xob hais tias, Hais qhia rau koj paub hais tias hnub no qhov Nkauj Suav tuag no twb yog vim koj ntag. Yog hais tias tsis muaj Nkauj Suav nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no lawm, koj los yuav tsum tsis muaj txoj sia nyob ib yam nkaus thiab. Tam sim ntawd Tuam Muaj Sia nws dhia sa las tos tuaj mus, tsa kiag nws rab ntaj tuaj mus. Tuam Pheej Xob nws thiaj li dhia kiag ib sab tom no tuaj mus thiab ntag, teb laig nws rab ntaj tuaj mus. Tuam Muaj Sia nws teb zom zos no, tab sis Tuam Pheej Xob rab ntaj nrov vwg dhau plaws. Tuam Pheej Xob teb nkaug nws rab ntaj tuaj mus tshab plaws rau ntawd. Tuam Muaj Sia hauv siab mus tshab plaws rau nraum nraub qaum, teb thau rab ntaj los mus, nws txawm tua nrov phoob ua rau Tuam Muaj Sia ntog nrov poog rau sab tod. Tuam Muaj Sia sawv tsees los saib zoj rau ntawd, nws plab ua cas ntshav ces ntws si xwb. Tam sim ntawd Tuam Muaj Sia nws pom rawv nws qhov mob, nws zuag zog nws rab ntaj sawv tsees los thiab ntag. Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob hnav ntxiag los ze zuj zus. Tuam Muaj Sia nws thiaj li teb txiav nws rab ntaj tuaj mus rau Tuam Pheej Xob. Tuam Pheej Xob nws thiaj li teb zom zos dhau plaws teb tswm hauv no tuaj mus nrov phoob ua rau Tuam Muaj Sia plws pliaj ntus ntog nrov poog rau sab tod. Tuam Muaj Sia sawv tsees los, Tuam Pheej Xob twb kib pes lees thiab teb ncaws hauv no tuaj mus nrov phoob ua rau Tuam Muaj Sia fiav sim ntog nrov poog rau sab tod. Tuam Muaj Sia nws peem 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 sawv tau los, so zoj ntawm kaum ncauj ntshav ces ntws si xwb. Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws thiaj li teb dhia rhe thiab nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus. Tuam Muaj Sia nws teb zam no, tab sis tam sim ntawd Tuam Pheej Xob lub ntsis ntag thiaj los mus tshab plaws rau ntawd. Tuam Muaj Sia hauv siab los mus tshab plaws rau nraum nraub qaum thiab ob lub qhov txhab nkaus, ua rau Tuam Muaj Sia ntuav ntshav txhawv txim tau los lawm xwb. Tuam Pheej Xob thau loo Tuam Pheej Xob rab ntaj los ntshav liab pes vog. Tuam Muaj Sia txhos caug ntua, maj mam vau nrov toog rau hauv lawm xwb. Tuam Pheej Xob nws thiaj li muab nws rab ntaj rov qab ntsaws kiag rau hauv na, nws thiaj li los mus qes lias rau Nkauj Sua. Saib zoj Nkauj Sua ntshav ces ntws si xwb. Nkauj Sua ces qe muag ntiab nti, ib ce ntaug nphawv tsis hnov li lawm. Tuam Pheej Xob nws thiaj li pawv lias rau Nkauj Sua rau hauv xub ntiag, thiaj li muab Nkauj Sua nqa los mus rau puag nram taw roob nram no lawm. Es yog li no, kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Tau ib ntus no los kuv kuj tsis tau npaj yuav los mus hais dab neeg lawm thiab. Ua cas ntev ntev mam li hais, ua cas zoo li yuav mob qa thiab qa ti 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 tas zog li. Es yog li kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Nyob li ntu no yog ib ntu luv luv tas zog xwb, vim hais tias nyob rau lub sij hawm no los maj maj raws raws thiab. Es yog li no thov caw kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, thov nej ho soj qab taug lw mloog ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es thiab seb ntu yuav los tom ntej no, nyob li ntu me ntawm no, yog nej sawv daws mloog los ntshe yuav tsis nkag siab tib yam nkaus li thiab. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias, yog leej twg tau mloog ntu tsib ntu rau yuav los mus lawm, tej zaum nej kuj yuav nkag siab txog tias qhov no nyob li ntu no ho yog qhov twg lawm thiab. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias, nyob li ntu ntawm no ces kuj yuav tham tseem tham txog nyob li ntu tas los uas yog tiam tas los ntawm Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Sua nrog rau Tuam Muaj Sia lawv xwb. Es yog li peb npaj siab mloog txuas ntxiv ntu yuav los tom ntej no seb thaum uas yav tas los teeb meem uas tshwm sim tau li no, es ho txog thaum Tuam Muaj Sia los mus tav Tuam Pheej Xob nkawd kev seb lawv ho yuav sib ntaus sib tua muaj ceem npaum li cas thiab. Es yog li, thov nyob zoo rau nej sawv daws thiab ua tsaug ntau.